mungga hte tsun tsun shalai ya na matu, anhte sagu ram wa kaba Rev. Doctor Gwi Bawm Lup hpe hkying ten jaw sai hku re law. Anhte chyeju dai hku hpang da chyinghka mung n hpaw ga, ngu yaw, timung chyam taw yang gaw, ndai chyinghka hpaw ga, hpu a chyinghka hpang tsun. Shawng nnan, 2023 ning, hpang jahtum na bat du hkra, Karai Kasang a woi lakawn ai npu gaw, anhte nawku hpung masha ni, ahkum ara du dep shang wa lu ai, Karai Kasang chyeju san san re ngu, mayan anhte nawku hpung a ningbaw mung tsun sai. Anhte Karai Kasang anhte hpe American mungdan de sa ai, mungdan kaw na Michigan mungdaw de du ai. Michigan mungdaw kaw na ya Grand Rapids, Grand Rapids kaw na buga hpung law law nga ai. Law law nga ai kaw na anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkrun Lam Hpung kaw anhte rau shang lawm ai. Shada da anhte ra ting n ra ting, kam ting n kam ting mung, shaning tup anhte lai sai. Du na ra ai 23 ning mung, mayat hpung ningbaw wa i shada da yu shun ai hte maren, dai masha ni sha anhte matut na hkawm na re ngu. Dai majaw, shaning dingsa hta, gara hku mi anhte lai wa wa, ya du na ra ai shaning ningnan hta gaw, Karai Kasang ra sharawng ai hku na i grau grau, asak hkrung hkawm sa lu na matu mung, anhte ya ndai bat gaw, anhte myit masin hpe shajin na bat rai nga ai, ngu ya, mungga de ntsa shayang chyinmi shada mayu ai lam nga ai. Dai na de anhte yawng chye sai hte maren, anhte shaning nnan hkap tau ai lamang nga ai. Nawku ngut ai hpang, tinang dum nta de wa na mai sa ai, bungli ang ai ni, buga hpung gaw anhte ndai nawku jawng gaw matut na galaw taw nga na re. Rai nta wa na hpa n sha wa ra, du ai hte anhte 6000, 7000 kaw hpang na re majaw, 6000 tup kaw du ai hte, 6000 chyen kaw i, du hkra shakut ga, du ai hte anhte kyu hpyi na jawm sha na re, hpang hkrat timung n ra ai, shana tup anhte sha let, yung ngwi pyin na madat let, sha let, htaw, shana yup tung nyu ya aten du hkra, anhte galaw mat wa na re, ngu, anhte kawa la ni kaw na lu sha, mu mu mai mai grai hkrak ai, anhte nawku hpung masha ni, prat mi hta pyi kalang n sha ga ai, lu sha ni anhte lajang da ga ai, ngu na yawng hpe shana mayu ai hku re, ngu. Ya mi yat tsun sai hte maren, dai ni wa anhte ndai bat gaw, 2024 ning tup, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, anhte a myit masin hpe shajin na bat rai nga ai, ngu. 2023 ning ngu ai, anhte lai sai. I, tinang ra ai lam mung, byin wa ai lam ni nga ai, tinang kachyi mi mung myit mada da ai sha, byin mat wa sai lam ni mung, law law rai na re, kaning n chye di ai, ngut ta sai, i, ngam ta sai bungli re. Rai timung, ahkyak ai gaw, anhte langai hpra asak hkrung lam hta du na, 2024 ning gaw, anhte a matu ahkyak dik htum ai lam re, ngu. Dai majaw Isaiah laika daw kaba 43, daw kaji 19 hta gaw, Karai Kasang dai hku tsun ai, amu ningnan ngai galaw na nngai, dai ni ga baw jaw da ai. Karai Kasang gaw mungkan ningnan hpe hpan ai, masha ningnan hpe hpan ai, amu ningnan hpe hpan ai, galoi mung ningnan ningnan ngu ai chyeju hte anhte hpe woi lakawn ai Karai Kasang re, ngu. Dai majaw, ya du na ra ai 2024 ning ngu ai gaw, hpa byin na re anhte kadai n chye. Rai timung, teng ai lam langai, anhte chye lu ai lam langai nga. Dai gaw hpa re i? Karai Kasang hpa byin na re hpe chye ai. Chye ai hte maren, Karai Kasang shi a kashu kasha ni a matu kaja dik htum ai lam hpe lajang da ya ai, ngu ai gaw mungga hta Karai Kasang ga sadi jaw da ai lam re, ngu. Ya, Yeremia daw kaba 29, daw kaji 11 gaw dai hku tsun ai. Yehowa ning nga ai da, nanhte a lam ngai chye nngai da. 24 ning gaw ngai hpa byin na ngai n chye, nye nta dinghku hpa byin na ngai n chye, rai timung Karai Kasang tsun ai, ngai chye nngai da, hpa byin na Karai Kasang hkrak chye ai da. Dai hte maren Karai Kasang gaw hpa lajang da ya i, matut hti na ga ai. Nanhte a matu da ngai lajang da ai lam ni mahkra gaw da, ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai. Sara ai nu wa ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta Karai Kasang lajang da ai lam ni mahkra gaw, anhte yawng ngwipyaw na matu hkrai Karai Kasang lajang da ai lam re. Dai majaw, 2024 ning ngu ai shaning ningnan, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, Yawng pyaw na ngu na ngai ga sadi n jaw ai. Anhte tut na hkrum hkra wa ai lam ni, yak ai lam ni mung nga na, loi ai lam ni mung nga na, awng dang ai lam ni mung nga na, hkrat sum ai lam ni mung nga na. Rai timung, Karai Kasang tsun ai gaw, gara zawn e masa mi byin wa wa, Karai Kasang gaw anhte langai hpra a asak hkrung lam a matu ngwipyaw ai lam hku hkrai lajang da ai Karai Kasang re. Du na ra ai shaning ningnan, anhte a matu mawdu n nga ai, i, anhte a matu mayak manghkang n nga ai, anhte a matu nampan, i, nyep ta ai lam re ngu Karai Kasang ga sadi n jaw ai. Karai Kasang tsun ai gaw, hpa mi byin byin, shi a kashu kasha ni a matu, Karai Kasang yaw shada ai lam gaw kaja ai lam chyu re da. Dai hpe anhte asan sha chye na na akyat. Dai majaw, 2024 ni ngu anhte langai hpra a matu shaning ningnan re. Rai timung, shaning ningnan byin na matu, anhte a myit masin mung ningnan tai ra. Myit masin ningnan n tai sha, anhte 2024 ni ngu ai shaning ningnan de shang wa rai timung, ya anhte langai hpra a matu shaning gaw ningnan n byin ai, shaning gaw nan nan sha byin chye. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, ya dai ni mungga nau n na na re. Rai timung, anhte langai hpra a matu, anhte ya ndai bat kaw, i ya dai na, anhte New Year de shang wa na, hkyen lajang na matu, mungga hpe kadun ai hku na, lajang da ai lam re ngu. Ehpesu laika daw kaba 4, daw kaji 22 kaw na 23 hpe ngai hti na nngai. Shawng na nanhte a arawn alai hte maren da, marin marit nna, hkalem hkalau ai hte hpyen mat wa ai hkawng shing-yang dingsa hpe raw kau nhtawm da, nanhte a myit mang na wenyi hta ningnan wa tai nna, tengman ai hte seng ai, dinghpring ai hte chyoi pra ai Karai Kasang hpan tawn da ai gawng shing-yang ningnan hpe dagraw la myit ga, nanhte sharin achyin hkam la manit dai rai nga ai. Kasa Pawlu n kam n sham ai ni hpe tsun ai n re, kamsham ai ni hpe tsun ai ga rai nga ai. Anhte sharin achyin hkam da lu sai lam ni nga ai da. Tsun mayu ga gaw, dai ni anhte laning mi tup, nawku Htingnu sa ai, bat jahku, mungga sa hkam la ai. I, hkam la ai nga rai majaw, lu ai masha mung nga na, n lu ai masha mung nga na, i, sa madat la ai hte sha gaw mungga lu hkam la ai ngu n tsun ai. Nkau mi ngai galoi mung tsun tsun ai, i, madat nga ting n na ai masha ni mung nanhte lawm na re. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, ya 2024 ni de shang na matu, i, lam langai sha hpe madung dat nna tsun yu ai, dai lam gaw anhte a ahkyak ai lam a jaw re, ngu ya kasa Pawlu tsun ai. Kamsham ai ni e, da, n kaja ai myit masin hpe raw kau da u, da, kaja ai myit masin hpe dagraw mu. Ya anhte kam ting n kam ting mung shaning dingsa gaw ngut sai, bai la n mai, bai byeng n mai, lai mat sai lam re. Ahkyak ai gaw shaning ningnan hta anhte gara hku hkyen lajang na i? Anhte langai hpra a matu ahkyak ai lam re. Kasa Pawlu gaw asan ja tsun ai, n kaja ai lam hpe tawn kau da u, da. N kaja ai lam ngu ai ngu gaw, dingsa ai myit masin, myit Chyum laika gaw tsun ai i, marin marit ai, da i, lawhpa ai myit hpe tsun ai rai nga i, Myen hku nga gaw, lawba chyi de, atta chyi de, hkalem hkalau ai myit, da. Tinang marang e, manang ni a shada da, ga law hkra tsun chyi e. Tinang galaw ai a marang e, manang ni a asak hkrung lam hta, machyi hkrum hkra ai lam ni galaw chye ai arawn alai, hten mat chye ai gawng shing-yang, tinang hkum tinang, i, hkrat sum wa hkra, galaw chye ai myit gasat arawn alai, ndai ni gaw n kaja ai lam ni re da, tawn kau da manu da. Nanhte gaw mungga chye sai re majaw, myit masin ningnan hpe dagraw la na matu, kasa Pawlu gaw tsun ai. Tinang myit masin ningnan ngu gaw hpa rai ta? Gawng shing-yang ningnan ngu gaw hpa rai ta? Asan ja rai nga ai. Mayat n kaja ai, arawn alai ni mahkra hte maga mi san chyen pet gaw yawng kaja ai arawn alai ni re. Karai Kasang ra sharawng ai lam ni re. Dai majaw, Ehpesu laika kasa Pawlu hpa tsun ai, tengman dinghpring ai da, tengman dinghpring ai, bu hpun palawng hpe anhte dagraw la na ahkyak ai da. Dai majaw, 2024 ning de, ya anhte shang wa sai, anhte dawdan na matu re, hpa hpe dawdan ra i, lam langai shang nga. Anhte palawng dingsa hpe raw kau da, palawng ningnan hpe anhte dagraw hpun nna shang wa na matu re. Dingsa hpe ngam kau da na, n ngam kau da na gaw, ya dai ni gaw dung nga ai, anhte nawku hpung masha ni a myit re, anhte langai hpra dawdan ai lam she re, lata la ai lam she re. Ya mungga gaw tsun ai, anhte palawng dingsa raw kau da, palawng ningnan hpun nna, shaning ningnan de shang na matu ahkyak ai da. Nang gaw lam masum hku na garan kachyan mayu. Nambat langai, palawng dingsa raw, palawng ningnan hpun nga shaloi, nambat langai hku na, anhte palawng dingsa ngu ai hpe raw kau da ai kaw sha n ngut ai. Palawng ningnan hpe mung bai dagraw ra ai, bai dagraw ra. Ga shadawn, yanhte galoi mung manang ni hpe yu yang, mara chyu chye mu ai, kaja ai lam hpe n mu ai, mara chyu mu chye ai masha, shaning ningnan hta gaw, ngai ndai arawn alai dingsa hpe ngai n galaw sa na re, i, tawn kau da, kaja ai lam rai nga, i, palawng dingsa hpe raw kau da ai lam rai nga. Rai timung, manang wa hpe n kaja ai mu ai kaw na kaja ai maga de, i, n kaja ai hku sha yu ai kaw na hkring kau n rai sha, kaja ai maga de mu chye na palawng ningnan hpe mung dagraw la ra ai da. Myit masin ningnan hpe sha jahkring kau n mai, myit masin ningnan kaja ai hpe mung anhte bang la ra. Hpa majaw ta? I, n kaja ai arawn alai chye ai tawn kau da ai, i, ningnan hpe bai n galaw nga yang, dingsa hpe bai kata de mai shang wa mai. I, dai majaw Chyum laika gaw Zake a asak hkrung lam hta, Madu Yesu hte hkrum ai, galoi mung n tara ai hku na sha la taw rai nga. Rai timung, Madu Yesu hte hkrum ai a marang e n tara ai kaw na la ai kaw sha shi jahkring kau n rai nga. Kaja ai ngu ai bu hpun palawng, masha hpe bai gam ai, jaw ai ngu ai, arawn alai ningnan hpe bai shi dagraw la. Dai hte maren sha re, kasa Pawlu, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai ni hpe zingri zingrat galaw ai, Madu Yesu hte hkrum ai, zingri zingrat galaw ai kaw na jahkring kau ai kaw n tawn da, kaja ai ngu ai arawn alai ningnan, Madu Yesu hpang hkan ai palawng ningnan hpe bai shi dagraw da ai. Ya tsawra ai nu wa ni, anhte langai hpra hta palawng dingsa ni nga na re, n nga ai ngu na hkum matsu, nanhte a hpung up wa mung nga ai, anhte raw kau da ai, kau da ra ai. Dai hte maren anhte kaja ai maga de mung, anhte hpun dagraw ra ai. Dai majaw, tinang a kraw hta manang ni hpe yu yang, galoi mung n hkrem n hkrem hku na sha mu i? Manang ni hpe yu yang, kaja ai mu, mara chyu mu i? Manang ni hpe yu yang, manawn ai myit sha pru wa i? Ndai lam ni mahkra ya ndai gaw dung taw nga ni, anhte hkum anhte dinglik yu na ten re. Tinang hkawng kya ai lam ni mahkra nga ai, nga yang ya ahkying ten gaw, dai na shaning ningnan shang wa yang gaw, ngai n la sai, tawn kau da. Ngai kaja ai lam ni, arawn alai ni hpe bai ngai galaw na re. Dai majaw, dingsa raw kau da ai hte n ngut ai, palawng ningnan mung anhte bai dagraw ra ai. Nambat lahkawng, palawng ningnan hpun na matu, palawng dingsa hpe mung raw kau da ra. Myit masin ningnan bang na matu, myit masin dingsa hpe tawn kau da ra. E, nnan sha hpun ai, kata kaw na dingsa n raw ai nga yang, nau n na ai nang, kata kaw na dingsa bat manam pru wa na sha re. E, shaning ningnan rai sai ngai naw, mungga tsun ai hte maren, masha hpe kaja ai tsun yu ga, masha hpe tsawra myit madun yu ga, i, kraw kaw na rawng taw nga ai, myit masin dingsa hpe tinang san seng ai lam sep kawp n lu galaw, i, arawn alai ningnan hpe gade shakut ai rai timung, nau n na yang gaw, myen ga tsun ai i, dungyin dungyin, kata kaw na n kaja ai, kraw kaw na n kaja ai sama ni bai bai pru wa na sha re, na n-gup, na arawn alai, na a masha hpe mu ai myi kaw na bai rawng wa na re. Dai majaw, ningnan lu dagraw na matu, kata kaw na palawng dingsa hpe anhte raw kau da ra ai. Dai majaw, tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte palawng ningnan hpun ai ngu gaw, hpun masu su ai ni, kaja wa palawng ningnan hpe hpun dagraw re nna, kaja ai masha ningnan hku asak hkrung na matu re. N-gup kaw na sha masha hpe pyaw ai lam tsun ai n rai sha, kraw kata kaw na pru wa ai nsen hte shakawn chye ai, dai hpe galai sha ai lam re ngu tsun ai. N-gup kaw na gaw shapyaw, kata kaw na gaw anhte yet taw nga ai rai yang, dai gaw myen ga gaw han sawng de, nga i. Ya dai majaw, anhte palawng ningnan hpun ai ngu gaw, galai sha ai lam re ngu, n kaja ai arawn lalai, tinang kata kaw na lam ni mahkra hpe shaning dingsa kaw yawng sep kawp tawn kau da na matu ahkyak ai. Ya dai kaw dung nga yang, n kaja ai arawn lalai ni gaw hpa kun nga na, anhte myit taw nga ni nga na re i? Tinang kum tinang nau n myit ra, kaja ai lam she myit jak ai, kalang kalang gaw, n kaja ai myit hpa re i? Nau wa n myit ra i yawng chye, ngai mung ya nanhte hpang mungga htawn nga ding lai, nye a n kaja ai arawn lalai ni hpa re, n myit ra sha yawng chye nga. Kolose laika daw kaba 3, kaji 5 kaw na 14 hta, ngai hti dan na ga, n kaja ai myit masin ni da, myit kadun ai da. Ndai gaw dung taw nga ni gade myit kadun ai kungdawn chye i, nanhte a hpung up wa hta grau na myit kadun ai masha gaw n nga na re. I, rai timung, shaning hte shaning, tinang myit kadun ai hpe chye yang, myit kadun ai lam hpe shayawm, kaja ai lam hte, myit kadun ai gaw n kaja ai lam re da, manawn masham ai da, manawn masham ai. Manang wa lu wa yang, manang wa pyaw ai hpe, anhte masha ni gaw, i, kabu lawm ai hta, manang wa jam jau yang, i, grau manang wa hkrat sum ai hpe grau na madat chye ai arawn lalai nga ai masha ngu gaw, gara kaw mung, anhte hkan yu, i, kaja ai shiga tsun ai shara hte n kaja ai shiga tsun ai shara, gara kaw masha law na shadu ai. Anhte nan mung dai masha a lam n kaja ai tsun ai gaw, grau na madat mayu ai. Grau na madat mayu, masha a arawn alai rai nga ai. Dai majaw, dai zawn ai myit ni hpe anhte tawn kau da ra ai. Reng dum ai da, rai dum ai. N kaja ai arawn alai re. Ngai sha chye, ngai sha byin ai. Nga mai kadai, nga mai ni gaw yawng ngai hta anya ai chyu re. Gumrawng ai myit tawn kau da ra ai da, chye dum ai, byin dum ai. Anhte yawng hta rawng na re. Madat mara ai lam n nga ai. Dai ni anhte mungga, ya yawng, ndai gaw anhte nawku hpung masha ni yawng yawng 30 ning jan, yawng 40 ning de du wa sai hku re. Ya anhte ma ni langai mung n lawm ai yawng, i, Karai Kasang jaw da ai ma ni lu sai chyu rai nga, yawng dinghku, i, kawa dinghku kanu chyu re. Rai timung, i, kalang kalang, anhte madat mara ai lam n nga ai ngu ai i, ma lai, ram ma lai, i, naw anhte kraw kata gaw rawng taw ai kun? Myen ga hku wa anhte nu pyu ra kau ma re. Myit masin grai i, galoi mung, ram ma langai zawn hpraw san ai, galoi mung fresh byin taw ai hkrak ai. Rai timung, anhte gaw dai ni kanu kawa tsang de du taw sai re majaw, anhte gaw moi na ram ma prat na zawn, i, n kung kyang ai myit masin ni hpe anhte tawn kau da ra, n kung kyang ai myit arawn alai ni hpe anhte tawn kau da ra, n kung kyang ai tsun shaga ai lam ni hpe anhte tawn kau da ra ai ahkying ten re. Tinggyeng sha yu chye ai. Tinggyeng sha yu chye ai. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta, masha gaw tinang na matu ahkyak ai, jaw ai, tsawra ai nu wa ni, tinang dinghku nta masha ni na matu ahkyak ai, jaw ai, tsawra ai nu wa ni. Rai timung, masha uhpung nhpawng hta anhte nga wa ai ahkying ten hta, i, tinang a matu, i, manang wa a matu, manang wa hpe tau chye ai, manang wa ra kadawn ai lam hpe shawng nna i, galaw chye ai lam gaw mai kaja ai, i, Chyum laika gaw tsun nga. Ya anhte nawku hpung masha ni ngai gaw du ai matsat ning rai sai. I, laning mi hte laning mi, laning mi hte laning mi grai rawt jat mat wa i, i, grau na rawt jat mat wa. Rai timung, dai gaw law sai i, dai hta grau na rawt jat ai hpe mu mayu ai. Ya anhte nawku hpung 13 ning rai sai. I kaja nga yang dai lam ni hpe gaw tsun byin na sai rai nga i anhte. Tsun byin n na sai. Rai timung, hpa majaw bai ya dai ni shaning ningnan de shang wa ai mungga gaw tsun taw nga ai rai i, kachyi mi naw ra na rai nga i, kachyi mi naw ra na rai, anhte law law n byeng ra sai. Tinggyeng myit hpe tawn kau da ra ai da, masha wa hpe tau chye ai, masha wa a matu myit chye ai lam hpe anhte galaw ra ai da, Kolose gaw dai hku tsun ai. Dai majaw, Chyum laika mung asan ja tsun ai, anhte gaw da gat ai hte maren dan la na re da. Dai ni anhte masha ni gaw kaja ai hpe she ra ai, rai timung, kaja ai myit na matu gaw anhte n kam ai. Dai majaw, anhte mungkan masha ni gaw da hpa n mau ra ai da, tinang prat hta n kaja ai lam byin wa ai ngu gaw, nang n kaja ai lam ni hpe myit taw majaw re. N kaja ai lam ni hpe myit tsun taw nga dingsa, nang kaja ai lam ni na prat hta byin wa na n re da. Chyum laika san ya tsun ai, nang gat ai hte maren dan la ai lam re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang gaw anhte langai hpra a matu ngwi pyaw ai mai kaja ai lam she tawn da ya. Dai kaw na nang n kaja ai gat jang, nang gaw n kaja ai bai du na re. Kaja ai gat jang, kaja ai bai du na re. Nang manang wa lam hpe shatan yang, na lam hpe mung manang wa shatan na sha de n tsang ra. Nang manang wa hpe shakawn yang, manang wa mung na lam hpe shakawn na re. Nang manang wa a matu chye myit chye saw na chye karum ai rai yang, nang hpe karum na masha mung, Karai Kasang san da na re. Nang manang wa a matu nye tinggyeng sha yu, manang wa a matu n yu, n tsang ra. Nang manang ni hte nang tsan mat wa na ra. Nang hkrai sha asak hkrung ai hkrum na, byin chye ai. Byin chye. Dai majaw, tinang a prat hta kaja ai hpe ra ai chyu rai nga, anhte langai, Karai Kasang gaw kaja ai hte n kaja ai mungkan ga gaw hpring tup rai nga, dai gaw anhte a asak hkrung lam hta hpa majaw n kaja ai ni sha byin ai rai, asan sha rai, mayat tsun sai. Nang gat hkai, n kaja ai asi ni hpe gat hkai taw re majaw, nang dan la ai rai nga ai. Dai majaw, kaja ai hpe myit, kaja ai hpe tsun, kaja ai hpe galaw, na prat hta kaja ai hpe nang hkam la lu na re. Nambat masum, hpang jahtum na, palawng dingsa raw, palawng ningnan hpun nga re majaw, dai ni gaw hpang jahtum na nhtoi rai sai, shaning myit masin dingsa ni hpe yawng tawn kau da sai, myit masin ningnan hpun sai, i, New Year shang sai, i. Kalang sha galai na matu n re, palawng nga re majaw, shani shagu, aten shagu, bat shagu, shaning shagu, anhte ningnan galoi mung, galoi mung, anhte galai na ahkyak ai da, kalang hte ngut mat ai lam n re ai da, kalang hte ngut mat ai lam. New Year shani re, myit masin ningnan kaja sai law, New Year lani mi hte, i hpang shani lai, hpang bat hte gaw, myit tsun ai hte maren, nan nan bai rai yang gaw, na na matu ndai shaning nan nan sha rai na re. Palawng galai nga rai majaw, galoi mung jahpawt rawt yang, shana yup yang, nhtoi ningnan de du yang, myit masin ningnan hpe bai, galoi mung anhte kraw kata gaw bang la na, arawn alai ningnan hpe bai anhte galaw na ahkyak ai da. Dai majaw, hpaji ninghpring ni gaw hpa tsun ai i nga yang, tinang kaja ai amu magam bungli hpe da, nnan galaw hpang wa yang gaw, grai i n shu n shang re na re. Palawng dingsa ngu gaw yawng chye i, palawng dingsa ngu gaw hpun ai de hkrak rai nga i, galoi mung masha hpe n kaja mu chye masha, galoi mung masha hpe shatan chye, galoi mung manawn chye masha, palawng dingsa hpun ta, grai comfort byin ai. Rai timung, kaja ai maga de bai htawt wa ai hkying i, kaja ai maga de bai ngai galaw sa na re ngu, kalang ta galaw ai hkying ten da, ningnan hpun ai ram jaw, comfort gaw nau n byin ai i, n shu n shang gaw rai na re. Dai majaw myit tsun ai, palawng nga re majaw, galoi mung tinang gaw shaman la ra. Dai majaw, kaja ai arawn alai hpe da, masha gaw law law n shaman ra ai da. Bat 6 sha nang shakut na shaman u da. Ndai gaw na na habit, anhte Jinghpaw hku tsun nga na, na htunghking tai wa ai da. Htunghking. Tsawra ai nawku hpung masha ni anhte htunghking, htunghking grai tsun ai. Kaji kawa ni jaw da ai htunghking sha ahkyak n re, kaja ai htunghking hpe mung anhte dagraw la na ahkyak ai. Na na n galaw ra, bat 6 sha nang shaman u da. Masha hpe n chye shakawn ai wa, mu shagu dai masha hpe nang shakawn u. Bat 2, bat 2, bat 3, bat 4, bat 6 du yang nang masha shagu hpe mu yang nang galoi mung shakawn ai ga na n-gup kaw na, galoi mung pru wa na ra ai. Dai majaw palawng ningnan hpun ai gaw kalang hte n ngut ai. Shani shagu, bat shagu, anhte galoi mung galai taw nga na ahkyak ai. Dai majaw arawn alai dingsa ngu gaw, tawn kau da na matu n lu ai. Rai timung, anhte aten shagu galoi mung anhte shaman taw nga ai rai yang, anhte arawn alai kaja ai, arawn alai ningnan kaw, anhte grai comfort byin ai hku na, asak hkrung hkawm sa lu na re, da i. Dai majaw kalang kalang grai n hkru ai kaw na, grai kaja ai de kalang ta, masha gaw galai shai mat jang, anhte galoi mung na ga ai, myen ga tsun tsun ai i ha, lu bazak a hpaya saga htawt e nga, tsun mayu ga gaw i, n myit mada wa kaw na, kaja ai ga pru hpe i, asawng ai hku na tsun ai ga rai nga. Dai majaw, grai n kaja taw nga ai masha, kalang ta kaja dan yang, manang ni kalang ta kaja ngu na n mu. Dai wa masu ai, i, kaja masu su nga ai ngu na she mu. Rai timung, myit n daw ga. Kaja ai lam gaw nang bat kru sha masha man kaw nga dan u. Na a kaja ai lam, ndai kaja ai arawn alai gaw, na a arawn alai tai wa na, masha gaw nang hpe kaja ai hku mu wa na ra ai, da. Ya ngai shawng nnan magam gun wa ai hkying ten hta, i, grai yak ai. I, manang ni a shawng gaw tara hkaw na ngu gaw grau pyi yak. Hpa majaw manang ni yawng chye nga ai, gade n hkru re. I, rai timung, manang ni hpe mungga she htawn taw ting, tinang myit kata gaw kaya ai. I, tinang myit kata gaw confidence n nga. Hpa majaw n kaja ai kaw na grai re na, Karai Kasang a amu magam grai tsaw kaw gun ai re majaw, i, ung malung ung pun nga rai nga. Rai timung, ngai gaw magam gun rai sai, Karai Kasang lata la sai, kaja ra sai, ngu ai myit hte, gawng wi, gawng wi, gawng wi, shaning law wa ai aten hta, galai shai mat wa lu. Manang ni a yu jut hta mung, aw, anhte a manang bawm lup, moi na bawm lup n rai nga saga, i, Karai Kasang a magam gun rai wa saga, masha a yu jut mung, galai mat wa. Tsun mayu ga gaw, arawn alai dingsa hpe da, arawn alai ningnan de, anhte sa wa yang, masha a ningmu mung, kalang ta galai na matu yak ai. Anhte nang mung arawn alai hpe kalang ta galai shai kau na matu yak ai. Aten la ra ai, ngu hpe tsun ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya anhte ndai prat gaw, i, Roma laika daw kaba 13, 12 hta, anhte hpe shadum nga, i, hpa tsun ai i, nsin hte seng ai da bungli hpe anhte raw sharun kau nna, nhtoi a hpyen hkying hpe dagraw nga ga. Ya anhte hkying 2024 ni ngu gaw mayat tsun sai. Karai Kasang jaw da ya ai chyeju ni gaw ngwipyaw ai lam chyu re. Rai timung, ndai ngwipyaw ai lam hpe anhte lu la na, n lu la na ngu gaw, anhte lata la ai lam re. Lata la na matu hpa ahkyak ai i? Kaja ai myit masin hpe bang, n kaja ai hpe tawn kau da na aten re. Dai ni na ahkying aten hpe yu yang gaw, da, Roma laika hta tsun ai, nsin hte seng ai ahkying aten re, da. Anhte makau grup yin hta, mungkan gaw raw jat wa ai. Rai timung, n kaja ai lam ni mung law law byin wa ai. N kaja ai lam ni gaw shinggan e n tam ra, nta nhku kata de du wa. Internet kaw na mung amyu myu, anhte yu taw nga ai hpung kata kaw na mung amyu myu, anhte a kashu kasha ni kaw kap wa ai mung amyu myu rai nga ai da, nsin ahkying ten ai da, mau mai ka la hpyit ba rit. Anhte a bawnu, anhte a machye machyang, anhte a myit masin salum hte ja gaw, anhte dang manga lu na n loi ai ahkying ten re majaw, Roma laika hpa tsun ai, anhte gaw nhtoi a hpyen hkying hpe anhte dagraw da ra ai. Dai majaw, Roma laika daw kaba 13 daw 3 de hpa tsun ai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte bu hpun dagraw da ga. 2024 ning, mungkan masa kaw na hpa wa mi byin byin, gade wa mi yak yak, gade wa mi sin sin, ahkyak ai gaw, Karai Kasang ngu ai Karai Kasang a mungga, Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte bu hpun palawng hpe anhte bu hpun da ai rai yang, anhte gaw nsin kata gaw anhte gaw nhtoi htoi lu ai chyeju hpe lu la na re. Dai majaw, jahtum hku na 2024 ning hta Karai Kasang hpaw da ya ai chyinghka mung nga na re, pat da ai chyinghka mung nga na re. Karai Kasang pat da ai chyinghka rai yang, masha e n mai hpaw ai, nang mung n mai hpaw ai, ngai mung n mai hpaw ai, kadai n mai hpaw ai. Karai Kasang pat da sai chyinghka lam gaw, gade shakut timung n lu yang, i, aput angun re, n galaw ga. I, aw, dai gaw Karai Kasang pat da sai chyinghka re, nye a matu n rai nga ai, ngu nna chye na na, Karai Kasang hpaw da ai chyinghka mung law law nga ai, ngu hpe galoi mung dum nna, hpaw da ai chyinghka de du hkra, anhte matut na, hkawm sa ga. Kalang ta anhte daw akyu hpyi ni law law nga ai, tinang ra ai hpe hpyi, tinang ra ai hpe hpyi, n lu yang myit daw myit hten re chye. Myit daw na lam mung n nga ai, myit hten na lam mung n nga ai, Karai Kasang gaw chyinghka langai, shi pat da ai, shi a pat da ai, na a matu pat da ai chyinghka re. Rai timung, dai gaw htum sai, na a matu hpaw da ai chyinghka mung law law na nga ai. Ahkyak ai gaw nang, ndai hpaw da ai chyinghka hte du hkra hkawm na sha ahkyak ai re, ngu daw gaw, Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 13, 14 kaw, kasa Pawlu tsun ai hte tsun re nna hpungdim mayu ai. Kasa Pawlu gaw shi myit mang ai lam langai sha nga ai da. Hpang maga na arai hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan let, Karai Kasang shaga la ai ngu ai chyeju kumhpa ngu ai pandung shadaw du hkra da, ngai gat shachyut nngai. Ngai gat shachyut ai nga tsun ai re majaw, anhte gaw kagat ra, kagat ai lam hta anhte rai dingsa ni hpun da na kagat ai rai yang li ai, tsawra ai nu wa ni. Kagat ai nga re majaw, n ra ai arawn dingsa ni, n ra ai myit masin ni mahkra hpe tawn kau da re nna, Karai Kasang jaw da ai pandung de du hkra, anhte kagat ra ai. Kagat ai nga re majaw, n-gun shadat ra ai, loi loi hte gaw n lu ai. Pandung du hkra, anhte gaw kagat na da, kasa Pawlu a yaw shada ai lam re. Dai majaw, dai ni, anhte 2024 ning, anhte nawku hpung masha ni hpe Karai Kasang jaw da ya ai ga sadi, hti re na, dai ni na mungga hpe dai gaw hpungdim na re ngu. Shingran laika daw kaba 21 daw kaji 5, Karai Kasang a ga sadi re. Dai tingnyang hta dung nga ai wa mung da, yu u, arai yawng mayawng hpe ngai ningnan bai gaw da nngai. Karai Kasang gaw anhte a matu ningnan, ningnan, ningnan chyu galaw da ai Karai Kasang re da. Ningnan bai gaw da nngai nga nna tsun ai da, bai shi gaw da, ka da u, ndai ga gaw kangka re ai ga, tengman ai ga rai nga nngai. Nang malap kau na, Karai Kasang gaw ka da u, nang hpe teng ai ga re. Dai majaw anhte Michigan nawku hpung masha ni, 2024 ning, anhte a matu Karai Kasang ga sadi nga ai, anhte a kraw kata kaw Karai Kasang ga sadi, kaja ai tengman ai ningnan chyeju ni hte anhte hpe woi na re ngu, akyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang wa e, 2023 ning ngu ai shaning dingsa hpe anhte tawt lai re na, dai ni hpang jahtum na bat du hkra, nang wa chyeju npu gaw anhte bat mi hte bat mi, shaning tup na ahkying ten ni hpe tawt lai lu majaw chyeju dum ai. 2024 ning ngu ai shaning ningnan anhte n du ga ai, hpa byin na re n chye ai. Rai timung, mungga hta tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte a matu ngwipyaw ai lam ni hpe hkyen lajang da ya ai, ndai gaw Karai Kasang a ga sadi re, ngu ai hte maren, mai kaja ai lam ni anhte langai hpra a matu, anhte nawku hpung masha dinghku shagu a matu, anhte nawku hpung a matu, nang wa ga sadi re, ngu anhte kam let chyeju hpe shakawn ai. Shaning mi tup anhte hpe woi lakawn wa ai nang wa chyeju ni, anhte tsun n ma hti n dang n re. Karai Kasang wa e, pyaw ai aten mung nga ai, yak ai aten mung nga ai, awng dang ai aten mung nga ai, hkrat sum ai aten mung nga ai. Tinang myit mada ai lam, lu ai aten mung nga ai, lu da ai hpe sum kau ai lam ni mung nga ai. Masa amyu myu anhte tawt lai, lai wa sai rai timung, lam shagu kaw na nang wa gaw anhte langai hpra hpe hkam jan lu ai chyeju jaw ai, nang wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Du wa na, 2024 ning, nang wa chyeju ningnan hpe hkam la lu na matu, dai ni, anhte langai hpra nang wa mungga nga ai hte maren, anhte a myit dingsa, n kaja ai arawn alai ni hpe kau da nna, mai kaja ai myit ningnan, bu hpun palawng ningnan hpe dagraw na matu, anhte dawdan na aten re. Karai Kasang wa e, langai hpra a myit masin hta Chyoi pra ai Wenyi shung ya nna, dingsa hpe tawn kau, ningnan hpe dagraw lu ai atsam marai hte matut nna jahkum tsup ya rit. Langai hpra a sak hkrung lam, buga hpung hte dinghku shagu a matu, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe gang let, nang wa ta de ap nawng let, shaning ningnan de anhte sit shang sa wa na ga law. Amen.